Este jueves 31 en el Mágico Bosque será tu noche de Halloween. Los chicos querrán vestirse como chicas, porque habrá cusqueña para todas gratis. Noche de brujas, Ladies Night. Pasa la mejor noche en el Mágico Bosque con la fusión de los mejores DJs de la región. Vive una verdadera noche de Halloween este jueves 31 en el Mágico Bosque. Además, atención desde las 12 del mediodía con almuerzo criollo y típico. También los domingos.